Haino hai nwngjaknai twi kaham tei chwng pherang rwjaknani sanmungo srangsalo Kailasahar amchaini lahar kotor tei Chandrapur block ni lahar kasulaikha Kailasahar Jarurtali amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno thangwi sogwikha Kailasahar thanani police tei Chandrapur block ni osamarok. Koktwma sai mankha lai thangnai salbar romwi Kailasahar Jarurtila amchaio chwng pherang kwrwi wngma bai twi ma nwnglailiya amchaini tongkosong lukurok. Phiyaba abono twiwi Wairewai Sai Computer Limited ni osamarokno koktwma rohorjak phano mungsa saktharmung naharliya borok. Abo hai kheno amchaini kuchuk osamarokno saharjak phano mungsa saktharmung naharliya borok. Aboni bagwi tei mungsa lama nuhurjakya wngwi nwngjaknai twi kaham tei chwng pherang rohorjaknani sanmungo srangsalo Kailasahar amchaini lahar kotor tei Chandrapur block ni lahar kasulaikha Kailasahar Jarurtila amchaini lukurok. Abo bai khakni bwkhakno muthupjagwi tongkha Kailasahar amchaini lahar kotor. Phiyaba borokni sanmungno supungwi riya hwnkhe yakarwi rwjak glak lahar kasumung hwnwi damrokmung rwkha borok. আজকে প্রায় 5 দিন চলে যে কারেন্ট নাই। তো কারেন্ট না থাকলে তো আমরা তো জল পাই না। জল না থাকার কারণে আমরা মা বোন সবাই জল ছাড়া কি কেউ বাঁচতে পারবো নি? তো স্টাফরে ফোন করাইলে, ফোন করার পরে ওনারা কইছেন, "আমরা আইছি, 2 ঘন্টার ভিতরে আইরাম, একটু পরে আইরাম", এই সমস্ত কথাবার্তা চলতেছে। এটা কোন এলাকাতে কারেন্ট নাই? এটা জারান্তলি এলাকা। এটা জারান্তলি গ্রাম পঞ্চায়েত। জারান্তলি গ্রাম পঞ্চায়েত। এটা টোটাল গ্রাম পঞ্চায়েতে কি কারেন্ট নাই, না এক দুটো ওয়ার্ডে কারেন্ট? টোটাল গ্রাম পঞ্চায়েতে কারেন্ট নাই। তো এই বিষয়টা নিয়ে আপনারা কি সাই কম্পিউটারে জানাইছেন? ও, জানানো হয়েছে, জানানোর পরে তারা কইতেছে, "আইতাছি, পাঠাইতাছি", এই বকর চকর কথা কইতাছে। তো স্থানীয় গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান বা তাদের পঞ্চায়েত সদস্যদের জানাইছিলেন না আপনারা? জানানো হয়েছে। তারা কি কইতেছে? তারা জানানোর পরে তারা যে ফোন করছে, তো ওইখান থেকে কইতেছে যে, "ঠিক আছে, আমরা লোক পাঠাইতেছি।" কাজকর্ম করতে পারে না, স্নান করতে পারে না, পোলাপান গরমে মরি যার গেরিয়া ঘুমাইতে পারে না, কারেন্ট নাই, পানি নাই, আমরা বিদ্যুৎ চলাফেরা করতে কত কষ্ট করাম। বিদ্যুৎ নাই কতদিন ধরিয়া? 5 দিন, 5 দিন। তো আপনারা কি গ্রামের প্রধান বা প্রশাসনকে জানাইছিলেন নি? সবে জানেন না নি, আমরা কারেন্ট নাই যেন গ্রামে, গ্রামে প্রধান মেম্বার আছে, এরা কি জানে না যে আমরা গ্রামে কারেন্ট নাই কইয়া? তো আপনারা এখন কি চাইতেছেন? আমরা কারেন্ট চাই, জল চাই। Lahar kasujakmani koktwma mankheno thangwi sogwikha Kailasahar thanani police tei Chandrapur block ni osamarok. Aboni yagulo borokni amchaio daktino chwng pherangni sep tei nwngjaknai twi kahamni sep rwjaknai hwnwi kok rwmani bai yakarwi rwjakha lahar kasumung. Bureau Report, Chini Khorang.